Kheronia long APCC Amaipu Anparta MP Gorov Gogoi nang kahumri. Borpung Tarapung Arlongvuti Borlangso Ahawar Rong Thongkep Rakit Hompen Sorkar along Vorengang Hoi Kedodun Aphaiki Bang Povet Ajok Kaching Thordun Sungkrung. G Kilok LP School Athan Bang Khus Kumar Sani ke School Hem Alongta Loke Than Nangji Adim ke Phone Kaching Ki Lok Pusi Students Mati ke Charliao Somara Tumpen ke Thanpong. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai tame ke swastan dapi tame nang ke amar jivan adowai ke pen mi bomlo lason amar jivan duai jundet ne arthu suahai jatta komlo nonne aprana sapasap melo bangtumta junwek tha Prangke nili pai kiso ason to ari ke ngi ka harja katimi kiso kela amar jiwan adawai order pen pacho pen sinona sawo ke to milo anke an thek to lo KarbiAnglongLIVE adaba birtang ton pen arjupanik tha West KarbiAnglong District Congress Committee pen chapter piponsi West KarbiAnglong adang pi aparman nini aparman nang kahumria long phaikuni ni phai hiniar ni Kheronia long an kepalidam West KarbiAnglong District hinia aparman Assam Pradesh Congress Committee Amaipu Anparta MP Gorov Gogoi nang kahumria long kiching siar ni Kheroni Forest Bazar along Pali Damsi West KarbiAnglong District Congress Committee Amaipu Agostining hi ahin pen tangthum karni atu pedopon bangso phi Kheroni towar krong plialong kedo Sif Mandiralong Chardong Ponsi Puthot Doyangmuk Mandiralong Arnam Chardong Tikang Dedapi Kheroni 0 point along Street Corner Amai along Lamthe Jai Tikang Labangso Pit Dongkamukam along West KarbiAnglong District Congress Committee Asai Hem Ratpen Kachitong Dam Aphan Damlo Bangso Mai along Inudabang Puta Karbiarat Aning Kedok Nai Ason hempregalam the kaning jialam the mailong klang kli Kheroni pen mohan teron KarbiAnglongLIVE KarbiAnglong arlo kedo kedam pen kedanglok toklang ahin ke paphidun nai hawar pulote non puanta lakhai sialong ke borpung tarapung hawar si dambom lang Kedam tanga porhut KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangahin pen rada phan mathaponsi sarihuti pen borpung tarapung an kacheleng thorji aphan towar semar ponlo bonta barla nang kile pen RV porhut kasik sakajok borlang solong ansi ington pon nang koklo bonta borpung tarapung arlongvuti phonglangso borlangso arada tungke sarkar long vorengawar sai kilong dun de pen kisung ka chichak nang lapen towar ka vi pen kisung pen danglok hospital ka vi neari hing ame ka vi pen kisung non pu anta chichak nang bomlang bangso hawaralong langdam et pulote hum kresir kep LP school do bonta than bangatum kiche asotum saide ajok inglong arlok auso maratum lokethek dunji aphan akisung nang do koklo Langdam et pulote Karbi athan bang puki inut bang niansi dochot. Lapenan para bangki Bihari Bengali atum saide amat lothan the ani ke ong ajok osomar misen pen ke pacharli athai avi pusi birta nang pali. Langdam et sinang arlongvuti phonglang sukmati borpung hawar kadtukave rongkri phong bongpen sarkara voreng kedoke inut vet Lapen tarapung ahawaralong rong krihini pen woreng kedoke bangke thompet borlang so ahawaralong long troxi mate rong troxiang bongpen woreng kedoke inutvet bangso hawar isi kadukave rong thongkebra ke thom ke dopen sarkar long woreng anghoi ke dodun aphai ke bang phovet pulote
kopuson pensi kereng dun unji lagi mathadam un epin alam binong ajat pensi dami methang hem an eom ke cholongji apiso aso kachelana ponji aphan ke ongdong atuma bangke methang ahem ke cho e chosom atek kacho jor pensi chelana pon ilo anivang chek ke chor chotpen lok ke isi ahawar along ko ansi chingthur pon unji la soteng plote ASDC Congress pendanglok non kedobom asorkar KarbiAnglong Autonomous Council chari deta phita borpung tarapung arlongwoti phonglangso borlangso arara phanabangki kilang ki pangkria sonsi thek on longlo la sinili toma hawara phanta nangra pek thapusi KarbiAnglong Autonomous Council non ke chari bom asorkar aphan towar chulang bonriti News report, KarbiAnglongLIVE. KarbiAnglong arlo jongsi KarbiAnglong Autonomous Council atum quality education si kinang vekji pulote LP school pen kidanglok high school along anta ningkan kang team lo than bang kido kinang sot jongsi nona teng pen ningkan kang team school ahem lo than bang atum kachedam de sadlang ta KNA pen aning hangaling si klim somara tuma phan sadlang ke papas la pen ke pafel alosi ke than pulote koson pen si KarbiAnglong arlo quality education ke wang thekpo Lasonsi Lakha Sirkep Amreng constituency ka parlo GK Lok LP school along assistant head teacher Kus Kumar Sani abangke loke thana lama bangke hello wing alamlo school a hemamatsi pinier nianta chidamde blote halabang so school along ke charlie so maratum koson pensi quality education ke dopo la hello GK Lok LP school along assistant teacher mate assistant head teacher Kus Kumar Sani lo thanbang Kus Kumar Sani school ahem along loke than ahok kave lapen school ahem kachedam depo alam arjulongsi Karbi Students Association abitung atum along kherangke abitung atum chilang pet pen adimalong mate GK Lok LP school an palidam kahumrida muhut osomar apia po atum pen ke than pon atengke bangso GK Lok LP school along abangke than bang atum lo than pami puke arnisita ave than bang atum ada porphai nerke pen porphai kep anlote pachikak etitik lagonta hini ke wang hudle ke than tekang pame laputakali pusi than pon bangso school along abangke exam mate sadlangta avilo api apo amen kachetok thekji alam ke helowing lo lada ke charli au somara tuma bangke ABC amek anta theklang bilang KarbiAnglong arlo GK Lok LP school ason thak thak thanbang kachedam desi a school si ke onglang laso teng pulote KarbiAnglong arlo quality education amatsi wang un I kedam tanga por hut KarbiAnglong Autonomous Council education EM Richard Tokbia hin pen nangan kabor ipon padolo bonda lok ithandam de athanbang atuma phan KarbiAnglong Autonomous Council education asai campaign thangnat akang sai kipi hai hede jo thanbang Kus Kumar Sania son thak thak school ahem kachedam de lapen loke thandam de athanbang KarbiAnglong arlo abangke abuyang som asonsi thek ponlo lasi KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hanga hin pen chilang pon petik abangke KarbiAnglong arlo quality education nangmanun idetahai ajaha kahin penli langdam sitami toklanga hin kangthur pon ji aphan KarbiAnglong Autonomous Council hin pen RDP pon akinang sot ba hadi apor pati mat certificate de ama ilit baji nerke bangpo anpar ke baji kep anta play lang kidam da dam je ke wang ve wang ki wang ta padak jai son ho padak jai son de la son ke wang padak jai school wang ve pelorang tenang litima so marapan lo ka por hedun je panang litum ning hang jima ning hang lo nilituma dorisuta toy dunun nilitume lasi isputa ki hang warelo apran ta malong lok lo
anon ki than bang hoi hi de ke nona son se kai ki da nang lituma somar han lo ke than ba meo e blong ke nang litum ko pise tu po nang lituma somar phan la son school long da padun bom lang ma ko pilo ma thapo la son school long ai padu nek thedet po asar wang wedet polon te non ke labang som school dak ning kan ko an pan an la dak nang e do tang ke la so sar bang he la so sar ning kan po Jirikindeng pen something ingti KarbiAnglongLIVE. Duarbaguri constituency ka parlo lakha pharoisira troxikep kahora bhut committee right wings lapen lakha pharoisira troxikep raisi kahora bhut committee left wings palongni special bhut level visit amai ke padopon Lasunsi Adabapur Malom ethnic village along pen KarbiAnglong Autonomous Council EM Richard Tokbia Phat bike gari pachijeng ponji aphansi kangthum karni padolo lasohot aranyak NGO atum pen office madit sai hem kikimji along tami EM Richard Tokbia rideng pen long e somdamsi puthot special booth level visit amai along mai pedolo bangso mai along lakha pharoisira troxikep kahora booth committee right wings lapen lakha pharoisira troxikep raisi kahora booth committee left wings palongni booth committee chingrumsi Chandra Singh Rongpi open stage along mai pedopon lapen binar song terang pen kachepahem phupona mai along moina kramsapi pen aluhi pachini pon laso hot kachetong dun lake KarbiAnglong Autonomous Council EM Richard Tokbi lapen Nili Block Chairman Sonjoy Teron VDC Chairman Sarkoi Rongphar Duarbaguri Mondal Amaipu Amoron Terang Dalamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang Joshua Ingti Social Worker Jiten Teron Atum Pen Kedanglok Penangan Kit Hegring Atum Chetong Dun Rinti Mai along EM Richard Tokbi Pen Kaning Jepon Ke Kahora along Towar Kile Antami Non Scheme Dengpon Laplo Lasi Prabjin Pen Claim Ponpo La Solong Date Horpen Dak Kahora an Assam Mala 3 Atowar Tami Non Prabjin Pen Selam Ponpuputa Than Pontu Lapen Arunodoy Job Card PMAYG Hem Tami Non Claim Pon Bomlo Lake Non BJP Sorkar Atum Pensi Nang Pi Ponpo Lapen Nang Litum Kiduk Kisung Along Antami Kaiki Nilitum Tami Nang Litum Along Nang Arjabdun Thipji Puta Kaningje Padopon Lapen Halapu Handicap Atum Bang Troxi Bang Pua Bang Pia Tumapan Karbi Poho Lapen EM Bainong Pen Tami Suri Si Atangka Pi Pen Ninggang Sam Pen Pajir Pondo Halapu Congress Party along PCC Amai Phu Gulsoning Ti Pen Kaningje Ponke Nilidong BJP along Nangkachepa Ogdun Laki Congress Asong Atum Aphan Ningka Chetheka Velapen Congress Asong Atum Kachelang Le Kache Sorsar Pen Kicheng Lok Pinangan Ninggang Sam Se Apot Si BJP along Nangchepa Ogdun Puta Kaningje Padopon Lapen Ke EM Richard Tokbi Kaningje Pon Non Ke Wangji Surihini Raing Kora Truck February Ache Klopen Ke Mohila Atum Aphan Arunodoy Ke Longpon Jilake Surip Ho An Longpon Puputa Than Pachini Pontu Special booth visit along Kahora Chandra Singh Rongpi along Kahora left wing right wing Atupon lo so Amai along Kenangan Amuluk Mentum Kekomo Lake left wing pen right wing members tum chora ke ape ke tum ta apen local committee president secretary tum dun to be apen da development ko pi ponma mo ni mai meeting no sumi thapon no so I think that's in tum ke konongo rat ka chito dolan bcp afa ke ban jiani an su sik claim po thank you afa tum ma pon Nanti saya tarapung borpung along kami teacher tu cedam de pik se social media along dok pik asuk thang nami teacher kan tarapung along aku tak alam dalam social media along kami already ni instruction joint secretary Nirupama kan miliwar telefon lapen than lo lapen pachini lo lapen alam tumpen on DPO lapen lok mission coordinator nili block
sida thatiron pasamini fundulo thotla so afai sona inquiry people apen joint secretary pasamini li toilo la tum program non kidinanggong denji dak chukela long maxi la teachers atum la SMC president secretary penchenglo teachers doan amen kido tum an pasamini lo manhansi tum inquiry pen jongsi ketlan chokche dak thekponong lo do la News report, KarbiAnglongLIVE. Kedam tang pai kuni ni pai isiar ni kahora Chandra Singh Rong pi arong along aranyak lapen PRB NGO atum Saihem Kikim KarbiAnglong Autonomous Council EM Richard Tok bi pen si long e ke sompon. Bangso office mate Saihem along e ke sompon along ka chetong dun la ke KarbiAnglong Autonomous Council EM Richard Tokbi Nili Block Board Chairman Sonjoy Teron VDC Chairman Sarkoy Rongphar Dalamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang Pastor atum pen kedang lok pinangan ket he kiding atum chetong dun long e ke sompon along aranyak NGO atum office ki kimponji mate Saihem ki kimponji aphan lak ingko ra phwatangka panong ponsi kinrang ponputa pachini pontu Lapendra atumta kohoralong khiti ke claim kedam atumta avarsai longdun puputa pachini pon jesemet tharmit akreng hanso kreng lahai pen kedang lok sitami lakacho jorcho landun long puputa KarbiAnglong Autonomous Council EM Richard Obi pen kaningje padopon halapu hori ingti lapen moina framsapi atum pen kaningje pon thuke nonelitum Saihem Kikim kerang aphan EM Richard Tok bi pen long e nangke sompi dun apot kachuru pajirpon lapen ladak along nilitum NGO pen radatum aphan awar sai ki pipon ke tailor training sitami piponji lapen certificate tami piponji lapen hanso kreng kibi tharmida kreng kibi pen ke chenglok penangan ke than padoponji puta kaningje padopon thu anak intilo president itum hori intilo lapen secretary ke moina Kramsapi alam tum kadogo vi kachepadu kadogo vi pen jok pini so food processing center apan laking ko rapho NGO atum peni tum fanwan lo lapan so nujok ke som fanili fansi pini es local MEC samne fan hapor ni lia kiru pilo dak kahora det kali diring along sami hadakta sivoram terang arong hala dakta me do dakta laking ko rapho lo lak phokep Tumpang lahai avarsai kipi posi akiru. Lasila bangke ni tum bangke ningarong pik keceng benta je ladak lain korak fo ladak mana food processing unit mana li tum karbi tum ke claim hanso puno tharmit puno babirik puno balada kaprek hen upus dame mana lahai kaduwi ke claim longji mate ladak pen claim pon longpo keceng hut bangan ni tum pirbi pen claim pon bom lo poi kita me ko ansi product nai mal an tum product ni. News report, KarbiAnglongLIVE. Labangso kahumri dam hujrikindeng English ME School ke Charlia Somara tumpen nang pachini dona tengki Hindi alothan bang Purno Bahadur Chetri abang class ke bang wesi apor ke ong lapen class bang chitsidame lothan pa meme pusi nang pachini dun Jirikindeng English ME School Headmaster Hin Pensitami lo nang ke pathandun verji apha November ni phai isiar ni chingwai po jongsi wang vedet plote dak pen ke toy juiji aphan lam the nang pachini dun lapen lo ke chaliao somara tum sitami akaprek athan bang le nang toy non pusi kachuning ri padopon halapu Jirikindeng English High School athan bang Biren Singh Kro Hin Pensitami Jirikindeng Howard Government Provincialism High School avi pinlang lasi KarbiAnglong Autonomous Council atum prabjin pen Provincialism High School nang pivek nang ji lapen nilitum Venture School athan bang atum aphan bainunga bang nang pivera sonte mesenji pusi chuningri padopon School along than bang kachadam bang ve pen danglok school dam sitami loke than ke pangkri aputhak sitami students mate ke charlio somara tum pen che than pon thu nani class 1 la
class 6 deh nang lit tu apa koma nama stop selo nang kita tham thenai la porno sar deh kopi subject selang di nang apa Hindi nang lit tum Hindi por het hekmat tek deh kho tok hekmat mek lang le tek thelang deh ek dui por het hekmat kho Hindi lai tek deh nang lit tum han Hindi syllabus nang tima syllabus ateng nang tham ma al class wang verba na ituma master porno chetri class wang verma wang ver kwan lesson kon be nang rong ke paskai nang class 1 ba class 9 da nang ituma staff bang pan da do 7 ang bong kan kuma la class ke ang benai ke social teacher amke Very English color. english ka teacher ko mala English teacher. Main ting jalan. ke social bang ke kho por het heng ma ha kho mek lang le pen to khe lang le por het heng ma tek the ana litum class 6 along tiklo jam pan la da ka por het ang ke jana school ke cheng pen pinian kon pinian ana litum kan kho nang than thepin ma ipala tek the ke class ana da anibang ka school do na jadi start ke bang le naya start ka maga tha hamar sal ke bang le ke porno start porno ya than ba porno bhadur chetri lang li dak lo nang che than thepin ba se student atum pen lam theda menang than dun lo la sana litum la bang so phuthak ke se atum pen pise pi kon la bang sudak pening sai nang polosu master Rono Bahadur Chitri ada school tinta classroom tinta lut elo itu class 6 7 8 on sama la ya students sum consonant tathekte vowel tathekte ala Hindi numbers tathekte ana pupulite itu ma bong da dui da isumar ta dui idon rab ang selo da du rong si di Karbi si da dulo da mix da dulo students pulite ana sona tuma fan kithan meme wang po da answer picture damcher explain pin bulute lagi master kalilut Jerikin deng pen samsing inti KarbiAnglongLIVE JCC RYD lapen Rongkuroi FC atum pen chapatir pipon C Karlitang Rahul B Chikimo amen pen interchurch football tournament paman ponsi Rongkor FC lapen Rongtheang FC atum angbongsi angdung kiti pathu ponlo la henlo Karlitang Rahul B Pastor Ranjit B lapen Katu Kram Sapi atum aphan Kipi Asopo Hojai College long BSc Angdeng Charlie Bomb Hood Apor Ahut bike accident pen a job Bangso Pirt Heben Cheote Kanglo Bangso pen apot Karlitang Rahul Be Aphan Kachikimo Men pen Rongkhang constituency alo Rongpuroi Hawara long Kido JCCR YD lapen Rongpuroi FC atum pen Chepater Pipon pen Interchurch football tournament peman ponsi Rongtheang FC lapen Rongkor FC atumang bongsi angdung kiti pathu ponlo Labangso angdung kiti ke pathu ponalong aluhi amana peng pen Dr. Orivel Kramsa Pastor Rajeningleng Pastor Babuson Terang Rensing Dera pen kedanglok penangan monduli arlo kedo kethe kiringatung Chetong dunsi ardi dojot pen bangso angdung kiti ke pathu ponalong ali racham pidunsi Karlitang Rahul Be aphan milur ke kai pen chikimo ponsi aluhi atum pen setami pupu atim matiaterana tuma phanta ninge pathe dun alam thandunsi angdung kiti pathu pon labangso angdung kiti ke pathu ponalong pupu aterang atum tame kithek kangtang penapot First half ke goal GP pon eden. Bonta second half ahoda bang ke Rongtheang FC pen jersey number hini Khelan Ingleng abang Rongkor FC aphan golisi piponsi Rongtheang FC atu mission pen chupai ponsi ke hai nong e trophy la pen tangka chupalong pon. Tang de bangso football tournament angdung giti ke pathu alam the KarbiAnglongLIVE aphan nang ke pachini don alam thile
nang litum non arti ponita. Dong kamu kampen BTB KarbiAnglongLIVE. Tang te pinia da berta ke lapuan si kang ton poniklo.